Di hak ni ka episode mga bat imis ngin pen EP kumnuban ste yakni ka potato chips ka babang pha philapan le bat philapan ste yakni ka chips hakar kom ka basuk bat ka simple bha ngin shim tang wei pan bat ngilot stang ni u hakni ka slicer menta ngiladap ot yau ni upan bat kum ba pyo I udon halaka jong ka ship te ka basa menta inside no yau ni upan ha ka umsad sa ai lang bat kamlu ha ka ni ka umsad menta pilih ingin ada pesat yau ni upan baik ke shibro bupiang nan dengan bu noi tah ni din san minit dan 10 minit kenang bu kiang bah de perlok menta pilih ing hal perkiang yu ne upan kumbasan menit lani 10 menit de menta ngan mix no bat ni moida ro pat pilih ing aklam ai umre de shule tangkum ni mulu mala de re ban ai reben mo su ai stang tu mula menta hadin meladap kle yau ni upan hau ni moida de ka basa ni sdi no yau ni upan ti hadin bala klip ha ka umpnyang menta nyen ai no yau ni upan mah te perlok hadin bala dap stik yau ni upan te menta nyen ai sakamlu ka chili powder nang taka tomato sauce rangkat bat kani ka sajeu nalor kata saai lang mat upian udahnya mat umurin ngamti bahaka keten jupi ki kot kumnu yang umurin andre ngalapan ongha keten barnang u black pepper saai lang mat black pepper bala daplung ti ka potato chips kan sanang bang shusho